Mi ji Obrempong Nii Awuma Kojo ni ji etɛ ni ato mi Ŋleshi Maŋtsɛ. Ni ŋmlɛtswaa nɛɛ hu lɛ, miitao nyɛle akɛ kane yɔɔ mli, duŋ bɛ mli. Ni mikpasa Okpelegbejee, Nyɔŋmɔ ni bɔ je lɛ, Nyɔŋmɔ ni ha ni ŋshɔke tswaa, ni ekuɔ esɛɛ, ni eyaa, ni ebaa. Nakai Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni mikpasa. Ni lɛ mumɔ ji nɔ ni yɔɔ mli, hewɔ kane yɔɔ mli, duŋ bɛ mli. Kɛji matsa wiemɔ nɔ toibolɔi. Blɔfo kɛɛ, nobody is above the law. Nobody is above the law. Maŋ nɔ bii ni wɔkwɛɔ, ni wɔkɛyeɔ wɔsane yɛ maŋ nɛɛ mli kɛ Africa fɛɛ is from the West, ni ji America, United States of America. United States of America, amɛ former president akɛ lɛ eye sane. Eye fɔ shii etɛ kɛ shii ejwɛ yɛ saji lɛ komɛi amli momo. That goes to indicate akɛ nobody is above the law. Ni kɛ mabote mli lɛ, mɔ ni atsɛɔ lɛ Prince Ashanku Bruce Quaye nɛɛ, yɛ maŋtsɛyeli mli lɛ, ebɛ wɔteŋ. Ejɛɛɛ he ni atoɔ Ŋleshi maŋtsɛ yɛ. Ayanjumaku Jorampong kɛ Adanse, two gates nɛɛ ayeɔ numɔ kɛjɛɔ. Ejɛɛɛ eko kwraa mli. Ejɛ Anumansa Kwekuma tso shishi. Gamɛi, nyɛbia nyɛhe akɛ, mɛni too nane kɔɔ yɛ ŋtsini mli? Mɛni too nane kɔɔ yɛ ŋtsini mli? Ejɛɛɛ wɔteŋ. Ni ekome ni miitao nyɛnu nyɛshishi ji, February 9th October 2022. Prince Ashanku Quaye lɛ, ekɛ e-thugs kɛ land guards bii ba. Ni amɛbafite nibii, ni amɛba-vandalize palace lɛ. Amɛbafite ŋshia. No ji first nii ni efee nɔ ni tsɔɔ akɛ ebɛ jeŋba. Tsɔɔ akɛ ekɛ mla tsuuu nii. Agbɛnɛ 1st February 2018. This time ni eba, ebajwa Sɛnchu. Sɛnchu lɛ agbeleɔ Ju kɛ Sohaa ni afeɔ kusum. Eba Soo, be ni ele akɛ mɔ ko bɛ jɛi, ni amɛbajwa Sɛnchu lɛ akɛ aba ni abafee kusum aha lɛ. Toibolɔi, Ŋleshibii, ni ha mi nyɛtoi. Mɔ ni jwaa shinaa dani ebote otsu mli lɛ, mɔ mɛni gbɛi atsɛɔ lɛ? Mɔ mɛni gbɛi atsɛɔ lɛ? Mɔ mɛni gbɛi atsɛɔ lɛ? Hewɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ, lɛ Prince Ashanku Quaye lɛ, e-adopt julɔ kɛfata egbɛi. Hewɔ mi, matsɛ lɛ julɔ. Hewɔ julɔ ni. Agbɛnɛ, on the 15th January 2023, e-repeat nakai action lɛ ekoŋŋ. Nakai bei amli lɛ asha tsɔji yɛ palace lɛ hiɛ. Ni ababe, abanɔ, aplapla he. Eba amralofoi awoji amli. Ni ebala akɛ, akɛ warrant of arrest ŋmɛ nɔ. Shi kɛji amralofoi anitsumɔ miitsu nii jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ lɛ sane ko bɛ he. Ni mɛi ba, ni amɛwo e-T-shirt. Amɔmɔ mɛi, mɛi tamɔ 19. Lɛ hu sɛɛ mli lɛ, e-surrender. Shi ŋmɛnɛ sane ko bɛ he. Nibii ni ebafite yɛ palace lɛ fɛɛ, wɔ law enforcement bii lɛ, Nɔ ni amɛfee kɛ nɔ ni amɛfeee lɛ, ŋmɛnɛ sane ko bɛ. Mi mɔ ni leee he ko lɛ, mi bɔ afo sane afɔ nɔ. Mi mɔ ni ebɛ bafite shia, afo sane afɔ nɔ. Hewɔ miitao mabi amralofoi akɛ, te eba lɛ tɛŋŋ ni mɔ ni ba ni ebafite nibii lɛ, sane bɛ? Ni mɔ ni leee he ko lɛ, afo sane aŋmɛ nɔ. Hewɔ wɔnitsumɔ yɛ maŋ nɛɛ mli kɛha policefoi aloo law enforcement agent lɛ, te amɛtsuɔ amɛnitsumɔ amɛhaa tɛŋŋ? Ani mɔ ko yɛ ni is above the law lo? Hewɔ kɛ mɔ ko bɛ ni is above the law, te efeɔ tɛŋŋ ni nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ ehiɔ tamɔ mɔ ko ni is above the law, ni ekɛ mla tsuuu nii? Shi nakai nibii ji nɔ ni yaa nɔ. Wɔ Ŋleshibii, nyɛhaa wɔtea shi. Naa mɔ ko ni ejɛɛɛ any of the two ruling houses. Tamɔ bɔ ni nyɛba shia nɛɛ ni wɔtara shi. Mɔ ko eba shia kɛ mɛi, ni amɛkɛɛ ŋmɛnɛ shia amɛnɔ. Aloo reporters nyɛdamɔ shi ni wɔkɛgba sane nɛɛ. Nyɛteŋ namɔ ebaaŋɔ enaa akɛ mɔ ko baaba shia, ni mɔ baakɛɛ shi shia, shi shia enɔ, aloo shia etsɔ enɔ, ni ebɛ nɔ ko kɔmɔ yɛ shia. Toibolɔi, nɛkɛ sane ji nɔ ni akɛ wɔ yeɔ yɛ maŋ nɛɛ mli bianɛ. Nɛgbɛ mla yɔɔ? Mla ni wɔkɛtsuɔ nii, nɛgbɛ mla yɔɔ? Bianɛ, amale etsɔ anɔkwale yɛ shika hewɔ. Ni anɔkwale etsɔ amale yɛ shika hewɔ. Nakai shihilɛ wɔtaoɔ wɔhi yɛ maŋ nɛɛ mli. Hewɔ amralofoi lɛ, mɛni ji nɔ ni amɛkɛwaa maŋbii? Kɛji anɔkwale, shika baana anɔkwale atsɔ amale, ni amale atsɔ anɔkwale. Nakai saji amli wɔhiɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ yɛ Ŋleshi lɛ. Ni he ni nibii shɛɔ kɛyaa, ebaafee mi akɛ Ŋleshibii, miiba nyɛ ni wɔ fɛɛ wɔte shi. Sane ni eba, jeee ekomɛi sane, jeee weku kome sane, shi Ŋleshi fɛɛ sane. Hewɔ esa ni Ŋleshibii ate shi. Esa ni Ŋleshibii ate shi. Ejaakɛ mɔ ko ejɛ shia, ebɛ kɔ nɔ ko ni jeee enɔ, ni wɔnyɛ wɔta shi ni wɔkwɛ lɛ. Shi nakai nɔ ko ji nɔ ni yaa nɔ bianɛ. Hewɔ miibi Ŋleshibii, mɛi ni hiɛ sɛɛ, mɛni nɔ amɛdamɔ ni amɛkɛhiɛ nɛkɛ gbɔmɔ sɛɛ? Mɛni nɔ amɛdamɔ? Mɔ ko ni ejɛɛɛ any of the two ruling houses. Kɛji ŋmɛnɛ wɔ Ŋleshibii wɔŋmɛ gbɛ ni enɛ tee nɔ, wɔsɛɛ lɛ Prince Ashaku Kwei julɔ, ebii baaba akɛ amɛ hu amɛyeɔ Ŋleshi maŋtsɛ. Ŋleshibii, ani wɔbaata shi ni wɔkwɛ ni enɛ aya nɔ? Ani wɔbaata shi ni nɔ ko tamɔ nɛkɛ aya nɔ lo? Shi lo ji nɔ ni yaa nɔ. Ejaakɛ the law enforcement agency lɛ, amɛwa lɛ kɛbote shia. Amɛwa lɛ ni nifɔŋ ni eta efeɔ, ni etsa nɔ ni efee. Mihiɛ yɛ biɛ nɛɛ, research ni ha ni afee kɛjɛ National Kumasi. Ni last question lɛ, mibi kɛji agazette lɛ. National kɛɛ amɛgazette ko lɛ. Agazette lɛ, shi amɛhako lɛ extract. Hewɔ ni ahako lɛ extract lɛ, gazette lɛ, enyɛɛɛ ekɛtsu nii. Ni kɛji lɛ Prince lɛ baanyɛ operate, bɔ ni e-operate lɛ, belɛ ejaakɛ nakai extract lɛ eha lɛ. Bianɛ ni akɛ nakai extract lɛ ha lɛ, enyɛɛɛ ni e-function. Hewɔ mɛni nɔ edamɔ, mɛni wolo ehiɛ ni ekɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, ni ekɛtsɛɔ emaŋtsɛ? Hewɔ miiba nyɛ reporters nɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyɔɔ biɛ nɛɛ. Miitao nyɛbi Greater Accra Regional Minister kɛ Greater Accra Regional Commander of Police akɛ mɛni wolo Prince kɛtsɔɔ amɛ Nyɛyaa nyɛyabi amɛ akɛ mɛni Wolo Prince kɛtsɔɔ amɛ ni amɛhiɛ sɛɛ nakai. Amɛji mɛi ni sa ni amɛkwɛ mla, ni amɛ enforce mla. Shi tamɔ ni bianɛ amɛ enforce mla. Atee, beni nibii nɛɛ tee nɔ, ni atee aserve amɛ akɛ gbɔmɔ nɛɛ, oshimashi nɛɛ, saji kɛ nɔ, nyɛ woji fɛɛ yɛ biɛ, ŋkɔ aha nyɛ. Akɛ Wolo ejɛ court kɛba, ni eŋmɛɛɛ lɛ gbɛ akɛ ebote Ŋleshi shia. Ni akɛ Wolo lɛ tee ni atee aserve amɛ. Aserve mɛi fɛɛ. Nɔ ni tsɔɔ akɛ ebɛ hegbɛ ni eboteɔ shia. Miyana regional commander ni mikɛ lɛ wie. Regional commander kɛɛ mi akɛ, kɛji miyɛ sane ko lɛ, mikɛ lɛ aya court. Kɛ mikɛ Prince yɛ sane ko lɛ, mikɛ lɛ aya court. Shi ehiɛ Wolo, ni ekwɛ atsɔɔ amɛ. Hewɔ Wolo lɛ sɛɛ amɛhiɛ, ni amɛkɛ lɛ tee Ŋleshi shia. Hewɔ ŋmɛnɛ mibi lɛ regional commander kɛ Greater Accra Regional Minister akɛ mɛni Wolo nɔ amɛna, amɛkɛ woji atsɔɔ nyɛ, ni amɛtee amɛfie sɛɛ kɛtee palace lɛ. Nɔ ni ji enyɔ, kɛji mɔ ko miifee nii ni ehiii, America yɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ outlaw. Mɔ ko ni kɛ mla tsuuu nii. Mɔ ko ni efeɔ nɔ ni esumɔɔ. Ni Prince Ashanku Quaye e-indicate akɛ nakai gbɔmɔ ji lɛ. Loo atsɛɔ lɛ julɔ, eyakɛfee jua nii. Eba shia, ebafite nibii, aplapla amɛ, ashã tsɔne. Kɛji oyɔɔ shia, ni oyɔɔ shia, miyaa jɛmɛ daa nɛɛ. Mini police ni kwaa jɛi, eyakɛɛ miya shia. Ni masumɔ ni abi lɛ hu akɛ, kɛjɛ be ni obripɔŋ tsɔ esɛɛ, ani lɛ Prince lɛ efee kusum ko yɛ shia lo? Mɛni kusum ji nɔ ni lɛ efee yɛ shia? Efeko kusum ko kwraa yɛ shia kɛjɛ be ni obripɔŋ tsɔ esɛɛ. Ni miitao ni abi lɛ julɔ, ni ji Prince Ashanku Quaye lɛ, akɛ ahe obripɔŋ kita yɛ edɛŋ ni akɛwo edɛŋ lo? Be ni ahe kita yɛ edɛŋ, dani abaawo enɔ ni ayato lɛ yɛ tsɛmɛi abɔɔ mli lɛ, kita ni ahe yɛ obripɔŋ dɛŋ lɛ, ni ji obripɔŋ Kojo Ababio, Nii Kojo Ababio lɛ, namɔ akɛ kita wo edɛŋ? Namɔ dɛŋ akɛwo? Kita namɔ dɛŋ akɛwo? Akɛ kita wo Prince dɛŋ julɔ, aloo akɛ kita wo obripɔŋ Nii Ahuma Kojo dɛŋ? Ni be ni abaato lɛ yɛ Gamɛi akusum mli lɛ, be ni ahe kita yɛ edɛŋ ni abaawo lɛ akɛ ato lɛ, nakai be mli atoɔ maŋtsɛ. Ni nakai pɛpɛɛpɛ mli akɛ mi tsɔ. Mihiɛ owula kome ni kɛɛ lɛ, loo mikɛɛ lɛ daa nɛɛ, mitsɛɔ lɛ Nii Ama Dade. Lɛ ji mɔ ni fo too ni awo mi ni akɛ too lɛ ashwie minaa nɔ yɛ park lɛ nɔ. Nakai atoɔ maŋtsɛ. Nyɛbia julɔ akɛ ani etsɔ nakai nibii amli lo? Egbɛi bianɛ etsɔ julɔ because lɛ adopt nakai gbɛi hɛɛ. Enifeemɔ tsɔɔ akɛ julɔ, mɔ ko ni kɛ mla tsuuu nii. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ enifeemɔ, ewo lɛ gbɛi akɛ julɔ ji lɛ. Hewɔ julɔ matsɛ lɛ. Hewɔ te wɔtsɛɔ lɛ tɛŋŋ bianɛ? Te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Hewɔ julɔ ni. Hewɔ julɔ ni. Miba. Agbɛnɛ hu lɛ, e-gazette ni afee aha lɛ, atsɔɔɔ gbɛ kpakpa nɔ akɛfee. Mɔ ni sign e-gazette ha lɛ, esa ni Mercy Asante, registrar, asign, koni acting president asign. Nɛkɛ gbɔmɛi enyɔ nɛɛ, amɛteŋ mɔ ko sign ko. Shi atsɔ gbɛ ko nɔ akɛfee woji, a-forward kɛtee Kumasi. Hewɔ mɛni gbɛ nɔ atsɔ ni akɛfee nakai maji awoji aha lɛ? Enɛ ji nɔ ni yɔɔ akɛ mibi authorities lɛ, gbɛ nɔ ni tsɔ ni akɛto lɛ Prince Ashankuku lɛ, aloo julɔ, ni akɛha lɛ wolo, ni akɛ a-gazette lɛ, loo po diɛŋtsɛ agbeko naa. Shi toibolɔi ni yɔɔ biɛ nɛɛ, miitao nyɛle nɔ kome. Akɛ, afeɔ mɔ he kusum dani a-gazette-ɔ lɛ. Shi a-gazette lɛ dani ebaaba akɛ ebaafee kusum. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, julɔ is an outlaw. No hewɔ afeee gazette ni afeko ekusum aha lɛ. Kpaako eba akɛ afee kusum aha lɛ. Hewɔ Ŋleshibii, nyɛtea shi. Ŋleshibii, nyɛtea shi. Nyɛhaa ni be ni yɔɔ wɔteŋ lɛ, ena shɛ, wɔ fɛɛ wɔba akɛ gbɔmɛi komɛi. Kɛji oyɛ onyɛmi ni okɛ lɛ miibe, okɛ lɛ wieee po, shi ni obote shia mli lɛ, ona akɛ mɔ ko eba, ekɛ lɛ nɔ. Kɛ oshɛ jɛmɛ obi sane. Obaawo onyɛmi lɛ, ni ayi intruder ni eba jɛmɛ. Dani kɛ oyɛ sanebimɔ ni obaabi, loo mɛi intruder ni eba, ayi lɛ momo. Shi ŋmlɛtswaa nɛɛ, intruder ni eba, eba nyɔɔŋ juu, eba invade shia. Polisifoi ewa lɛ kɛba jɛmɛ. Amralofoi ewa lɛ kɛba jɛmɛ. Hewɔ miibi amralofoi asane akɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ julɔ ni. Ejɛ, ena yɔɔ maŋtsɛ ko kwraa yɛ. Okay. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, ebaafee mi akɛ mla be ni eyɔɔ, tamɔ awoɔ mɔ egbeyei. Blɔfo kɛɛ intimidation. Ni abaa intimidate bo. Kɛ oshe gbeyei lɛ, ekɛɛ a-conquer bo. Ni nakai nibii ji nɔ ni yaa nɔ. No hewɔ aloo amralofoi lɛ kɛ nii nɛɛ, squad car kɛ nibii kɛba shia ni akɛwo mɛi agbeyei. Shi miitao ni amralofoi lɛ hu ale akɛ be ni outlaws lɛ feɔ nɔ ni amɛsumɔɔ, ni amɛkɔɔ mla ni amɛkɛfeɔ nibii asumɔɔ, nakai be amli lɛ eho. We are all civilized. The outlaws has no place in the world, in the civilized country. Ni ŋmɛnɛ efee tamɔ ni amralo lɛ, amɛmiitsi esɛɛ, amɛmiiwa lɛ kɛmiifee nibii, ni mɛni nɔ amɛdamɔ, kɛji enɔ ko kɔmɔ bɛ Ŋleshi. Wɔ Ŋleshibii, nyɛhaa wɔbaa ni wɔfea ekome. Wɔkɛ wɔ differences fɛɛ aŋma aside. Ni julɔ ni babote wɔshia, wɔfee ekome ni wɔjie lɛ jɛmɛ. Wɔfee ekome ni wɔjie lɛ yɛ jɛmɛ. Ejaakɛ he ni eyɔɔ jeee shia ni. Julɔ, ebɛ baaju. Shi enyɛŋ ni eju yɛ biɛ nɛɛ. He ni ejuɔ yɛ, ebaanyɛ ekɛ juu aya jɛmɛ. Shi biɛ nɛɛ ni eba, wɔŋmɛ lɛ gbɛ ni ebaaju. Hewɔ Ŋleshibii, miito nyɛ taflatsɛ, nyɛhaa wɔwoa wɔhe nɔ, koni julɔ ni babote wɔshia, wɔjie lɛ jɛmɛ. Nɔ ni ji enyɔ kɛ naagbee lɛ, miiba wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, ni ji His Excellency Nana Akufo-Addo, Nana Addo, miiba lɛ koni nɛkɛ sane nɛɛ ekɛ ehe awo mli, ni ewa wɔ. Ejaakɛ ele akɛ Sualaba ji he ni afɔ lɛ yɛ. Wɔyɛ Ga Mashi lɛ mli, ni Ga Mashi lɛ Ga sane eba wɔnɔ. Ekwɛ ni ewa ni akɛye sane lɛ, koni he ni anɔkwale lɛ ka, akɛ anɔkwale lɛ aŋmɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ the Minister of Chieftaincy and Religious Affairs lɛ, lɛ hu miiba lɛ, ni lɛ hu ete shi, ni ekɛ ehe awo sane nɛɛ mli, ni wɔye sane lɛ. Last but not the least lɛ, lɛ Prince Ashankuku lɛ, e-family ete shi, amɛwie. Ni amɛkɛɛ amɛnɔ ko kɔmɔ bɛ Ŋleshi shia. Amɛkɛɛ amɛjɛɛɛ jɛmɛ. Ni amɛ nɔ ko kɔmɔ bɛ jɛmɛ. Lɛ Prince lɛ yɛ shia ni ejɛ Anumansa. Eshɛ Hɔmɔwɔ be, etee eyashwa nii. Akpa lɛ. Akpɛnɛ ni eshwa. Ni sane lɛ yaje court. Ni aye ashi lɛ akɛ bɛ hegbɛ ni ebaashwa nii yɛ shia ni weku nukpa yɛ jɛmɛ. Nakai nɔŋŋ ete shi eyato he maŋtsɛ lɛ julɔ. Ebɔi juu lɛ jeee ŋmɛnɛ. Ebɔi juu etsɛ. Ona, ebɔi juu etsɛ. Etee eyato he maŋtsɛ yɛ Kweku Matso shia, Anumansa shia ni ejɛ. Amɛkɛ lɛ tee court, ni amɛkpa lɛ. Hewɔ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, te efeɔ tɛŋŋ ŋmɛnɛ eba akɛ sɛi wulu lɛ, ebɛ ebata nɔ, ni nɔ ko kɔmɔ bɛ jɛmɛ. Julɔ, julɔ, julɔ. Wɔŋmɛɛ gbɛ ni ebata wɔsɛi. Wɔŋmɛɛ gbɛ ŋmɛnɛ, wɔŋmɛɛ gbɛ wɔ. Etaa Ŋleshi sɛi nɔ ŋmɛnɛ, etaa nɔ wɔ, etaa nɔ ŋmɛnɛ, etaa nɔ wɔ. Wɔ tsɛmɛi, miida nyɛ shi. Nyɛtswaa, ni omanye aba.